manm lapres, manm piblik, msye, madanm, bonswar. Dabor, mon oule remersi tou bann zournalis ek lazans medya ki'n vin partisip dan premye konferans de pres ki Prezidan Danny Faure pe fer sa lannen. Sa i osi senkyenm konferans de pres ki Prezidan pe fer depi ler in konmanse an Fevriye lannen pase. Tanto i annan antou 11 organizasyon medya lokal ki pe reprezante. Sa i enkli bann zournal, radyo ek televizyon. E nou osi annan plezir pour akey pour premye fwa stasyon radyo K-Radio. Byenveni State House. E nou ava konmans pran kestyon de sito ki Prezidan i fini pran son plas parmi nou. E msye, madanm, annou debout pour akey Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure. Mersi. Prezidan Faure, bonswar e byenveni. Nou annan plezir pour pas laparol avek ou. Bonswar tou dimoun dan lakour e bann ki pe ekout radyo. En byenveni spesyal bann reprezantan medya ki la ozordi kot sa premye konferans de pres pour sa lannen. Me dabor, avan nou konmanse, mon ti a kontan prezant zot leskiz ki mon pa'n kapab fer nou konferans de pres Zedi pase, pour la senp rezon ki Prezidan ti annan en lagorz fer mal. Me ozordi mon la, mon santi mwan pli mye ki nou kapab fer. Mersi. Mersi, Prezidan. Parey in leka dan bann konferans de pres ki Sef Deta in fer, zournalis i lib pour demann kestyon Prezidan Faure. E aprezan, nou'n pare pour pran kestyon bann zournalis, e deza i annan en lanmen ki anler. Wi, Msye Lautee, Weekly. Msye Prezidan, bonswar. Cyril Lautee from Seychelles Weekly. Msye Prezidan, pandan sa 2 mwan ki'n pase, nou'n tann bokou keksoz ki'n ganny dir lo sa lagreman Lasonpsyon. Assomption, sorry. In annan serten group dimoun ki'n desann anvil pour proteste, e bokou lezot in pas zot lopinyon atraver rezo sosyal. Gouvernman ti enform nou pour dir ki zot in zis siny sa lagreman e ki boul i dan kare Lasanble. E se ki Lasanble ki bezwen ratifye sa lagreman pour li vin an fors. Me la dan larepons Leta Lanasyon, Leader Lopozisyon in dir byen for ki li ek son bann manm pa pou ratifye sa lagreman dan son leta aktyel. Lepep enterese pour konnen what's the next move? Ki gouvernman pou pran la ki sa boul i dan zot kare? Mon dezyenm kestyon, Msye Prezidan. Msye Lautee, parey nou'n tonm dakor, nou demann en kestyon alafwa, apre nou a fer lot. Mersi. OK, mersi pour sa premye kestyon. Mon larepons tanto lo sa size Assomption, se ki le 6 Mars, alokazyon mon ladres lo Leta Lanasyon, mon ti met devan pozisyon gouvernman Sesel. E Vandredi, le 9 Mars, Leader Lopozisyon in fer en statement dan lekel i dir ki zot pa pou ratifye lakor lo Assomption dan laform ki ete. Mon fek retournen sorti misyon aletranze e mon krwar i toutafe normal ki ler mon rankontre Leader Lopozisyon Lendi, le 26 Mars, mon a donn li loportinite pour li eksplik mwan ki bann laspe sa lakor ki i pa dakor avek. I pa dan lentansyon gouvernman, enn fwa ki Leader Lopozisyon in anvoy en sinyal ki i pa pou ratifye, ki mwan konman Prezidan mon soumet lakor avek Speaker. Mon krwar sa i pa pou normal. Mon krwar sa ki enportan dan lespri dyalog ki mon'n annan avek li pour plizyer mwan depi ler ki mon'n vin Prezidan, mon kapab servi loportinite pour mon kapab konpran ki egzakteman i annan. Enn fwa ki sa i vin kler pour mwan, konman Prezidan, mon kapab pran en desizyon kwa ki pou next step an sa ki konsern sa proze. Mersi. Nou a pas laparol avek Madanm Kate Carolus. Manmzel Kate Carolus, silvouple, Today Newspaper. Mersi. Kate Carolus, Today. Msye Prezidan, ou ti dir nou ki ou'n divorse avek leadership ou parti e ki konman Prezidan, ou Prezidan tou Seselwa. Eski ou annan sa lanmen lib e pe konsidere dan sa menm lespri pour adres e avans azanda linite nasyonal e rekrit dan Legzekitif pour apwent dimoun dan ou kabine minis ki annan son konesans, kalifikasyon dan sa domenn, entegrite, enparsyalite, nenport kwa son background politik ou ot, pour met an tet dan bann diferan minister? Mersi pour sa kestyon. Mon krwar sa ki kler depi le 27 Me, ler mon ti fer sa deklarasyon, mwan en Prezidan ki la pour deservi tou Seselwa. E i form parti mon azanda pour mwan kontinyen dan mon zefor pour mwan anmenn linite nasyonal dan nou pei e osi annan en gouvernman ki pli efektif. E pour nou kapab fer sa, dan sa bann dernyen 8 mwan, mon'n pas letan pour mwan reorganiz plizyer board, e zot ava vwar ki dan laplipar bann board, mon'n anmenn bann dimoun ki sorti dan sekter prive. Mon pa'n apwent okenn dimoun baze lo zot afilyasyon politik. E mon'n fer li baze lo zot konesans, lo zot konpetans e osi lo zot leksperyans. E mon pou kontinyen administre e diriz gouvernman baze lo sa bann prensip ki mon'n tenir tre, tre for lo la. Mersi. Nou a pas laparol avek Georgette, SBC. Wi, bonswar, Msye Prezidan. Pour retourn lo sa size Assomption, i annan bann manm lopozisyon ki'n dir ki annan minis ki'n dir zot pa bezwen siport sa lagreman. Eski i annan minis ki'n azir ase fran avek ou, Msye Prezidan, pour met zot lobzeksyon anver sa lakor parey i ete aktyelman devan ou? E eski sa li menm i pa pe montre en dezakor dan ou Konsey Minis menm o size sa lakor? Ou konnen, ler Prezidan pa dan pei e i annan en sesyon Cabinet, se Vis Prezidan Larepiblik ki diriz sesyon Cabinet. Me napa okenn moman kot lakor lo Assomption in ganny mete devan Cabinet kot Prezidan Larepiblik pa ti dan sez Chair. E napa okenn moman ki okenn minis in lev okenn obzeksyon lo sa lagreman. E dan lespri louvertir, tou minis, ler Cabinet i ganny fer, zot eksprim zot dan en fason lib. E zot dir zot pwennvi, ensidswit. Me finalman, ler nou tonm dakor, ler nou tonm dakor, nou agree, apre pli tar, nou ariv lo en lot letap. E se pour sela ki sa lakor in vin devan Cabinet, e enn fwa ki mwan avek VP, avek tou bann minis, nou'n egzamin li, apre nou ti pran desizyon ki lakor i ganny sinyen, e sa lakor in ganny sinyen le 27 Zanvye sa lannen. Mersi. Phyllis, Pure FM. Bonswar, Msye Prezidan, bonswar tou dimoun. I annan bokou fristrasyon parmi bann piblik, konmkwa keksoz pe bouz tro dousman. I annan desizyon ki ganny pran, me i pran en kantite letan avan zot ganny enplimante. E nou pe menm tande konmkwa i annan serten o zofisye ki pa pe neseserman swiv tou bann direktiv ki ou donnen. Eski ou santi ki sa i leka? E si wi, ki mannyer eski ou pe fer fas avek sa rezistans? Mon krwar mon regard sa sitiasyon dan en fason reel. Par egzanp, si en dimoun, en manm piblik i vin war mwan, e ler sa manm piblik i vin war mwan, i met size later devan mwan, e i anmenn son bann papye. Sa se en manm piblik ki vin war mwan avek son bann papye. E mon dir li, regarde, msye oubyen madanm, mon ava pass on sa dosye avek minis. Devan mwan, mon napa 3000 ka. Devan mwan, i annan sa ka. E tou ka i osi enportan, i osi en priyorite. E sa minister, se en minister teknik, ki dan sa minister i annan plizyer bann ka. Bann ka pour zot deal avek. E si sa dimoun i annan lekspektasyon ki sa case, lefe ki vin kot Prezidan, ti pe ganny rezoud dan en semenn, i pa ganny rezoud dan en semenn, then i kree sa fristrasyon. Me si sa dimoun i ganny apele par minister, i eksplik li, i dir, regarde, sa ka in vin kot Prezidan, in anvoy sa ka kot ou, la mannyer keksoz i ete, ensidswit. Sa ki'n manke, i mank sa kominikasyon. E i vre ki dan sa bann dernyen 8 mwan, minister pe esey reorganiz li pour kapab etabli en sistenm ki mon krwar pandan mwan Mars, zot kapab rezoud sa nouvo polisi ki pou kapab ed zot lo alokasyon later. Sa en legzanp ki mon pe donnen. Malgre sa, i annan osi lezot ka ki i zistifye ki nou bouz vit lo la. I al pri. E nou, nou dir, regarde, dan bann minister, nou bezwen etabli sistenm pour ki ler i annan en lord ki ganny donnen, en direktiv ki ganny donnen, nou bezwen azir. Mon krwar sa ki nou devret annan dan gouvernman, se sa kiltir servis. Ou konpran, nou pe sanz sa sistenm. Sorti dan en sistenm ki ou tre konfortab avek problenm dimoun, pour etabli en lot sistenm kot dimoun i la pour servi nou sitwayen. E sa servis i bezwen vin avek plizyer tret avek. Premyerman, toultan mon dir nou bezwen annan konpasyon pour sa ka. E osi trouv letan pour eksplike. Akoz parfwa, nou pa kapab rezoud tou bann problenm tou dimoun an menm tan. E dan mank fer sa, nou osi kree fristrasyon. E pandan Zanvye ziska fen Fevriye, isi State House, preske tou le Lendi, ler mon dan pei, mon rankontre bann minis ek bann PS, kot nou'n adres sa bann size. E ki mon panse ki avek sa loryantasyon e avek reorganizasyon entern dan bann minister, nou ava vwar nou pe amelyor lo sa febles ki egziste ozordi. Joanna Bisset, Lavwa Lalyans. Bonswar. Dabor, eskiz mwan akoz mon malad lagorz en pe. Msye Prezidan, dan bann repons lo diskour Leta Lanasyon, toulede kote lasenn politik in a plizyer repriz dir nanryen pa pe mars byen dan pei, ki ou pe lead a failed government. E konbyen letan nou pou kontinyen avek en tel sitiasyon kot menm bann dimoun parti ruling mazoriter dan Lasanble i dir zete koabitasyon dan bin, pour mwan servi parol Onorab Ferrari, e Parti Lepep ki parti kot tiket ou ti debout konman running mate Msye Michel, zot osi zot pe dir non, nou'n ganny ase, nou pa oule. Kan nou kapab ekspekte ki ou ava call for fresh elections? Mon krwar, premyerman, nou pe esey reenvant leksplikasyon koabitasyon. Koabitasyon i kwa egzakteman? Koabitasyon ozordi dan Sesel, se ki ou annan ou en Lasanble, e dan sa Lasanble, parti lopozisyon i domin Lasanble. E ki dan Legzekitif, ou annan Prezidan ki la. E koabitasyon, se ki nou sers fason pour nou travay ansanm. Ki mannyer nou travay ansanm? I annan plizyer lalwa ki'n pase depi ler ki Lasanble i la, depi le 27 Septanm 2016. E laplipar bann lalwa ki'n ganny pase, nou'n ganny sipor Lasanble an antye. Nou annan de bidze ki'n ganny pase. Se akoz nou dan koabitasyon ki mazorite LDS avek Lepep, in vwar ki bidze pei i dan benefis bann minister pep Seselwa. Donk, koabitasyon i marse. Donk, si nou anvi redefinir koabitasyon, akoz en dimoun dan en moman donnen i dir ki koabitasyon pa pe marse, mon krwar nou pe konmans fer bann fot politik ki politikman i pa apropriye. Nou pa kapab redefinir en sistenm koabitasyon. Sa definisyon koabitasyon. Dezyenmman, pour en dimoun dir ki Prezidan i pe diriz en failed government, en failed state, mon krwar fodre nou rekonnet. Ler mon pe donn sa repons, mon pa pe fer politik. Nou annan nou 9000 dimoun aze ki tou le mwan i ganny en pansyon. Depi Zanvye i ganny pansyon. Ozordi, tou dimoun ki travay dan gouvernman i ganny saler. Ant Zanvye ozordi, biznes i operate. Keksoz i marse. Keksoz pe marse dan pei. E demen, pandan en konferans de pres IMF, ki mon fek vwar bomaten, i ava konfirm avek Seselwa performans Sesel lo pwennvi ekonomik. Nou pa kapab nou dir ki Prezidan i pe diriz en failed state. Annou vin onnet, dir i annan febles. E Prezidan i a dir, wi, i annan febles. Me keksoz i dinamik. Ler zot dir mwan i annan problenm dan tel domenn, Prezidan i fer tou pour met tors lo sa problenm pour nou kapab rezourd sa problenm. Donk, si zot pe dir ki keksoz pa marse, akoz nou anvi frame, nou anvi fer en konversasyon, nou pe prepar en konversasyon avek en lot bi, then nou pa onnet. Politisyen i annan en rol pour li zwe. Me politisyen osi, i bezwen realize ki nou pa kapab nou osi pe anmenn fo ekspektasyon dan nou dimoun. Nou bezwen pran nou responsabilite pour osi edik nou dimoun. Nou pa kapab dir ek en dimoun, ozordi ou pe ganny ou 7000 e kek roupi, demen bomaten nou krwar ou bezwen ganny ou 20,000 e kek roupi. San ki nou dir sa dimoun kote nou pou tir sa larzan. I rol en politisyen responsab pour li vin devan Lasanble Nasyonal, pour li kapab eksplik avek pep Seselwa bann keksoz mannyer i marse. Mwan, Zilyet pou fer 25 an depi ler ki mon ti en manm Lasanble Nasyonal. Mon konpran sa politikman tre, tre byen, mersi. Personn pa pou vin dir mwan ki mannyer politik i marse. Mon konn tre, tre byen sa politikman. Tre, tre byen. Me sa ki mon panse, se ki sa politik i pa gat Sesel. Mwan, depi ler mon vin Prezidan, mon pa maltret personn, mwan. E mon pa pou maltret personn. Mon pa pou zanmen maltret personn. E ler bann sitwayen ki sorti dan 25 distrik kot nou'n elekte bann dimoun, zot vin war mwan dan Mardi, Zot dir mwan, regarde, mon'n al war mon MNA, mon pa satisfe. Ou konnen, zanmen mon pou abes sa MNA devan sa bann dimoun. Mon fer letan pour mon eksplik li, be regarde, sa MNA pa kapab fer sa, e mon eksplik li akoz i pa kapab fer sa. Mon pa donn lanmen mwan. Mon pa kraze. Akoz mon krwar en politik prop i enportan pour lavenir Sesel. Nou'n fer sa pandan 25 an. Nou'n fer sa pandan 25 an. Kote nou'n anmenn nou? Kote pou anmenn nou? Mwan, mon'n deside pour mwan fer en depar avek sa kalite politik. E se pour sela, zanmen mon pou ganny forse pour mwan maltret okenn manm elekte, en manm Lasanble Nasyonal. Zanmen. Mon pou toultan gard respe pour zot tou. Si i annan ki fer problenm, mon annan zot telefonn. Mon konnen kote zot asize dan Lasanble. Mon a demande pour mon war zot, nou ava koze. Me zanmen, akoz mon krwar dan lavenir sa zenerasyon, pour li kapab konnen ki politik i koumsa, i bezwen mars koumsa. Donk, ler zot fer zot politik, mon konpran. Mon konpran. Me selman annou pa dir, annou pa fer sa bann statement ki napa nanryen ki pe marse. Napa nanryen ki pe marse. Zot, sa Sesel, mon pa konnen ki en lot planet. Nou annan problenm. Nou tou nou pe fer nou mye pour nou kapab rezoud bann problenm. E dan mon SONA, mon'n fer mon mye pour mwan kapab donn en assessment sityasyon parey i ete. San ki mon'n egzazere. Kot annan problenm, mon'n dir nou annan problenm. E nou eksplike ki mannyer nou kapab rezoud bann problenm. E mon krwar koumsa ki nou devret pe fer keksoz. Mon pa'n vini pour mwan promet keksoz ki petet dimoun i krwar mon pe zis promet keksoz. Non, non, non. Non, mon krwar nou devret retourn parey Lasanble ti konmanse. Mon konnen in fek annan eleksyon dan Anse Boileau. Annou pa les sa bann zafer gat keksoz. Annou retourn, mon demann Lasanble pour retourn dan lafason i ti pe fer son travay. Akoz se sa ki bon pour pei. Sa diskisyon a en nivo. E mwan, mon ekspekte ki mon ganny the best dan zot diskisyon ki ava ed Sesel pour nou fer li al an avan. Mersi. Napa kestyon, Msye Davidson Barra, The People. Prezidan, bonswar. Sorti kot People, tou fason. Parey ou pe dir, dimoun pa le pri dan konfizyon. Dimoun i le war travay pour zot benefis. Donn Seselwa sa lasirans ki sa nouvo plan devlopman pour Sesel pou en reisit pour zot menm. Mersi. Si ou pe refer lo sa ki mon'n koz lo la dan SONA, ki mon krwar ou pe fer referans lo la, Sheila, mon krwar nou bezwen regard pei. Pei kot nou'n arive ozordi, si i anvi annan krwasans ekonomik, si nou anvi soutenir bann devlopman ki pei in fer, nou bezwen vwar sa bann proze kapital. Me zanmen mon'n dir ki sa bann proze kapital pou ganny fer dan en an. Mon pa'n dir sa. E zanmen mon'n dir ki nou bezwen servi larzan dan Bidze pour finans tou sa bann proze kapital. I annan en paragraf, i tre kler, mon dir ki nou pou bezwen ganny lasistans. Premyerman, nou bezwen larzan sorti dan Sesel li menm. Savedir nou pou bezwen larzan sorti dan labank. Nou bezwen kontribisyon nou bann prop sekter prive. Akoz dan diskisyon ki sekter prive in annan avek mwan, zot in anvi konnen ki bann proze devlopman ki Sesel pou bezwen fer. Zot menm zot ki'n demann sa leksplikasyon. Donk, mwan, plis ki en an nou'n travay lo la pour nou kapab dir zot, regarde, la la bann keksoz ki pei i bezwen envestir ladan. Si nou fer konblaz, nou ava plis later pour devlopman, biznes, lakaz, lanplwa, ensidswit. Donk, mon krwar, koumsa ki nou bezwen war en devlopman entegral pei an antye. Apre nou'n dir, avek relasyon ki nou annan avek nou bann pei zanmi, nou a kapab kontinyen tap lo laport pour nou osi kapab ganny bann finansman neseser pour kontinyen met dan Sesel. Donk tou devlopman ki nou pe rode, i pa en devlopman ki pou benefisye zis en group e defavoriz en lot group. Nou pe rod en devlopman ki pou ed Sesel an antye, ki ava benefisye Sesel an antye, ki ava soutenir devlopman ki Sesel in fer ziska ozordi e anmenn Sesel odela 25 an a lavenir. Vwala sa kalite progre e plan ki nou pe koz lo la. E plan final, plan stratezik devlopman, vizyon 2032, pou pare an Zen, Zilyet sa lannen. Donk tou sa bann proze kapital ki mon'n anonse pou osi form parti sa vizyon ki Sesel pe met devan. Mersi. Msye Rassen Sinon, Seychelles News Agency. Bonswar, Msye Prezidan. Letan mon'n ekout ou diskour lo SONA, i sanble mwan ki se en progranm a long term ki ou'n prezant avek pep Seselwa. Letan nou dir a long term, se apre 2020. Eski ou'n fini pran ou desizyon konsernan apre 2020, si ou pou ankor la, si ou pou arete, e si ou pou kontinyen, avek ki sipor? Mersi. Non, si mon pou ankor la, mon krwar Bondye ki konnen. Si mon pou ankor la 2020, 2021. Mon priye ki mon ganny sa lasante. E se pour sela ki mon krwar zot bezwen kapab konpran sa Prezidan ki la ozordi. I pa regard li, li. Mon'n ganny dir mon SONA i enn politik. Mon dir non. Sa SONA in regard Sesel. Ou konnen, i annan en zenn fiy laz 8 an. Zis apre SONA, i anvoy mwan en portre, en desen, desin mwan, i atas en let. I dan P3. E dan sa let, i dir mwan trwa keksoz. Premyerman, i dir mwan i fer son fanmir fyer akoz i annan bann good grades, parey i dir, pe fer byen. Dezyenm, i ti a kontan trap mon lanmen, annan sa loportinite. Me sa ki pli enportan pour mwan, e ki in fer mwan kontan, i dir mwan, Prezidan, mon pou aprann dir en kantite pour mwan vin en dokter pour sonny bann zanfan. Laz 8 an, ekout mwan, i fer en desen, i anvoy en let, li, i annan laz 8 an li. E i vwar ki ler in ekoute, i pou viv dan sa pei, i pou aprann, i pou etidye, i pou aprann pour li kapab vin en dokter demen. E se sa egzakteman ki SONA i reprezante. I reprezant lespwar pour bann zenn. Anmenmtan, Prezidan in anvi alert nou pei lo serten bann keksoz ki si nou pa adrese ozordi, nou pou dan problenm. Le 14 Fevriye, mon ti dir ek pep Seselwa, nou popilasyon pe vyeyir. Zot pa ti tro tro konpran sa ki mon pe dir. Ozordi mon pe dir, nou popilasyon pa pe zis vyeyir, nou popilasyon aze pe rankontre problenm kot zot. Zot santi zot tousel, fanmir pe travay, zot tousel. Nou bezwen regarde ki nou pe fer. Mon met en pwen devan pour ki dimoun kapab reflesir. Donk, i bann problenm ki nou bezwen trouv solisyon ansanm. Nou tou. Donk, nou tou nou bezwen rod solisyon ansanm. Mon'n koz lo plizyer bann keksoz. Serten keksoz ki nou kapab pran desizyon imedyat. Serten pe prepar pei pour nou adres sa bann problenm ansanm, kolektif. E pa pou depann lo en dimoun, lo de dimoun. I pou depann lo sosyete Seselwa. Donk sa i al pli lwen ki mwan. Mon pa enportan dan sa SONA mwan. Sa ki enportan se lavenir Sesel. Sa ki en dimoun ozordi ganny loportinite pour Prezidan e met devan son pep bann keksoz ki nou menm nou, nou bezwen pe azir. Pour ki demen personn pa pou kapab blanm mwan ki mon pa'n dir nanryen. Sa i mon devwar senser pour pei. Mersi. Msye Ralph Volcere, The Independent. Msye Prezidan, bonswar. Ralph Volcere, sorti kot Independent. Mwan mon le retourn ou en pti pe lo sa kestyon koabitasyon, bann repons dan Lasanble apre ou ladres Leta de la Nasyon. Akoz sa sitiasyon la, i senm en kantite konfizyon dan pei. I pran pei kekfwa en an pour kapab settle down from sa speech ki ganny koze lo toulede kote. Mwan mon le ki ou eksplik nou pli byen sa, pour met lanasyon son lespri an pe. Tou sa bann MNA, ler zot vin State House pour bwar dite e manz biskwi avek ou e pour diskite, eski okenn sa bann dimoun in fer okenn sa bann konplent e met ou okouran tou sa problenm ki zot in dir i annan dan pei, e bann en pake keksoz in ganny dir, menm lo kote gouvernman, eski ou'n ganny okenn resignation? Par egzanp, mwan si mon ti lo kote gouvernman, mon pa happy ek gouvernman, mon ti pou resign. Se sa ki mannyer keksoz i devret ganny fer. Mon le ki ou adres sa sitiasyon e ou dir lepep, si sa bann dimoun dan Lasanble ki'n reponn sa SONA parey zot in reponn, ti anmennen tou sa katalog problenm ki nou'n tande zot in dir apre State of the Nation Address. Mersi. OK. Mersi, Ralph. Mon krwar pour mwan et onnet avek ou, Prezidan ti kit pei Sanmdi granmaten le 10. E mon'n retourn dan pei 7h20 le 14. E ler mon retourn le 14, mon al chair cabinet. Mon pa'n ekout okenn speech sorti kot okenn politisyen. Mon pa'n ekoute sa. OK? Donk mon pa kapab dir ou ki zot in dir. Me dimoun i dir, lenformasyon ki mon'n gannyen, mon ganny dir ki lo SONA sa lannen, konmsi in annan en about turn lo la. E mon larepons parey mon pe dir, mon dir, regarde, i annan de keksoz ki'n arive. I annan en eleksyon ki'n ganny fer. Peter Ralph, si ou pa ti debout, kekfwa keksoz pa ti pou koumsa. Be ou'n al debout, ou'n dir en kantite keksoz dan ou PPB, e mon krwar in bezwen brouy en pe keksoz. Be eleksyon fek ganny fer, mon krwar laplipar bann MNAs dan lopozisyon, zot ti pe campaign, e mon krwar zot ti annan sa campaign spirit ankor. Be mon krwar keksoz pou retourn lo parey nou pe dir. Ler mon dir parey nou pe dir, nou kapab fer bann diskisyon parey nou ti fer, serye lo bann size, san ki nou bezwen abes deba. Mon krwar sa ki enportan, nou pa kapab abes deba. Nou bezwen toultan gard sa respe. Mon pa pe dir ki tou dimoun bezwen pe dir tou keksoz i mars byen. Non, pa mars koumsa, mwan. Mon pe dir ki bezwen en balans. So, mon panse ki sa i en keksoz tanporer. Mon panse. Lot keksoz se ki ler bann manm Lasanble i vin war mwan, zot pa vin war mwan pour bwar dite, kafe, non. Mon krwar ler zot vin war mwan, zot vin war mwan e nou diskit bann size enportan. E mon pou kontinyen welcome zot, akoz mwan, mon pa bwar kafe, mwan, en. Mon pa bwar kafe, mon bwar delo, mon bwar dite kler, parey ou konnen. Me lefe ki nou host, nou ofer, e nou fer bann meeting ki byen, e zot partisipe, zot kontribye, e nou, i annan en kantite profesyonalizm, nou annan respe, i annan lanmitye, e mon ti a kontan sa i reste. Akoz i bon pour pei. Me parey mon pe dir, kekfwa i annan keksoz tanporer ki'n arive. Mon a ganny sans rankontre bann lider laba pour mon regarde ki egzakteman in arive. Me mon reste pozitif. OK? Donk, ler zot dir ki koabitasyon pa pe marse, fodre nou konpran kwa ki zot pe dir pa pe marse. Koabitasyon i la, i en sistenm sa. OK? E sa koabitasyon, parey mon'n dir dan diskour, pa mwan ki ti demande. Pep Seselwa in desid pour koumsa, e nou bezwen respekte lavolonte pep Seselwa, e nou fer li marse. Se sa lespri. Sa lespri travay ansanm. Sa dyalog ki nou devret pe kontinyen. E mwan, konman Prezidan, mon pou kontinyen dyalog avek tou manm dan lopozisyon. Zot tou. Mon kontinyen fer sa dyalog pour lentere Sesel. Vwala. Madanm Julie, Seychelles Nation. Bonswar Msye Prezidan, Marilyn Julie, zournalis kot Nasyon. Mon kestyon i lo STC. Bokou in ganny dir ki STC pe kontribye dan logmantasyon pri lavi, pe sizere nou ferm hypermarket. Ki ou pwennvi lo la, e ki mannyer ou vwar lavenir STC? Mersi bokou. Marilyn, ou konnen mon, sak fwa ki i annan Lasanble, mon biro i ganny notifye lo bann Mosyon. Demen i annan en kestyon direk lo STC, apre i annan en Mosyon lo STC. Donk mon pa ti a kontan sa ki mon dir la i ganny trennen dan deba. E fodre espere ou konpran mwan. Mwan mon kler lo STC. E toultan mon dir ki STC i annan en manda. E son manda se pour fer sir ki bann komodite de baz i aksesib e i abordab pour Seselwa. OK? I annan en rezon akoz STC in al dan biznes hypermarket. Me avan hypermarket ti vini, fodre nou osi konpran ki ti annan en envestiser etranze ki ti anvi fer sa ki nou apel Carrefour Sesel. Zot rapel sa? E ti annan bann problenm. Annan problenm. E finalman, nou'n war ki STC in antre dan sa biznes. Mon osi krwar ki nou annan en nouvo board, e sa board i ava fer son travay. E sa board ansanm avek Minis Finans, zot ava regarde ki mannyer zot pe performan, ki performans ki pe ganny fer, ki bann difikilte, ensidswit. Nou pa kapab zis dir annou fer sanze san ki annan en, parey nou dir, en lanaliz detaye, baze lo lenformasyon. Ou bezwen pran bann desizyon baze lo bann lenformasyon ki devan ou, konkret. Diferans ant en statement politik avek en statement lo en lorganizasyon telman enportan dan lavi nou pei. Eski en dimoun deza demande ki mannyer pri bann komodite ki pe ganny lo Mahé i ganny garde lo Praslin avek La Digue? Eski i annan en dimoun ki'n demande? Eski sa Pralinwa in demann son kestyon? Eski sa Digwa in demann sa kestyon? Ki mannyer i al dan laboutik La Digue e menm komodite ki STC i fer vini, son pri i menm parey avek sa dimoun ki pe aste sa komodite Baie Lazare, Takamaka? Sa lorganizasyon li menm li, dan sa lorganizasyon i annan son polisi, i sibvansyonn pour fer sir ki gard menm pri. Si pa ti fer sa, pri diri, lantiy, disik ti pou egzorbitan pour sa Pralinwa, Pralinwaz e sa Digwa. Donk mon krwar i enportan ki nou konpran akoz STC i la. Nou bezwen sers tou fason pour fer ki STC kontinyen zwe sa rol, pour fer ki bann pri bann komodite de baz i abordab e i aksesib pour pep Seselwa an antye. Demen esper deba lo model ki bann politisyen pou fer dan Lasanble Mardi e Merkredi. Mersi. Napa kestyon, Patsy, Telesesel. Bonswar Msye Prezidan, Patsy Athanase, zournalis Telesesel. Bon, anfet, mon pou fer swivi lo kestyon Joanna avek Ralph, akoz mon vwar ou tre kalm. Anfet, ou pe dir sa pozisyon ki bann MNA in pran, sirtou bann ki dan mazorite, i tanporer, ou konvenki ki ou pou koz avek zot, keksoz pou aranze. Pa konnen kekfwa if you know something we don't, konmsi keksoz pou soulaze, pou aranze, enn fwa ou koz ek zot. Me si zot mentenir sa pozisyon ki zot in dir, pou dir zot pa pe al travay avek Legzekitiv, zot napa lentansyon kontinyen dan sa laliny avan eleksyon ti fer, si zot mentenir sa pozisyon, ki mannyer eski ou e konman ou gouvernman pou manevre, pou manevre en pti pe dan sa klima? Non, ou konnen, sak MNA, ki se swa Parti Lepep, ki se swa parti lopozisyon, nou'n kree en striktir kot zot travay pre avek DA dan distrik. Donk, eski nou pou fer lepep dan distrik soufer? Oubyen dan lespri travay ansanm, nou pou travay avek biro ladministrasyon distrik ek Minister Local Government pou ed nou pep dan distrik. Donk, ler mon dir nou pou dyaloge, mon pou dir, be regarde, si nou deside aret travay, nou pou fer lekel soufer? Mon pa konnen si zot in dir sa, parey mon pe dir avek Ralph, mon pa ti la. Me selman, mon pa pe war akoz nou pa aret travay. Si lepep in vot pour nou dan distrik, pour nou desarz nou responsabilite. E nou annan en fason pour nou travay ansanm. Enn. Bann lalwa ki nou pou bezwen konman pei, i lalwa ki dan lentere pep Seselwa. E sa bann lalwa, i enportan ki bann lalwa i ganny pase, i ganny diskite, parey zot fer, zot amande. E finalman, se zot ki deside kan pou met en prozedlwa lo latab. Mon pa konnen si ou ti konnen sa. Zot ki deside. Akoz Parti Lepep i dan minorite dan desizyon. Me konman gouvernman, nou fer tou pour nou met lalwa. E se zot ki met li lo order paper pandan diskisyon. E mon krwar sa i devret kontinyen pour pei. Nou pa kapab arete sa. Ler Bidze i vini, mon war zot pe kontinyen fer parey zot ti fer premye fwa ek dezyenm fwa. Mon war zot pe demann pli bon kestyon, pli meyer kestyon, akoz sa faz kot ou aprann, mon krwar in pase. Mon krwar. E mon pa pe war ki zot pou fer otreman. Donk se pour sela mon pe dir ki i zot rol dan Lasanble Nasyonal. Sa i zot rol. Kwa ki zot pa pe al fer marse, mon pa konnen, mon pa'n tande. Me selman ler mon egzamin sitiasyon e konteks dan lafason nou travay, nou bezwen pe travay. Kekfwa zot pou met plis presyon lo gouvernman. Sa i zot responsabilite. Me eski zot in demann zot lekor ki bann minis ozordi, mon war bann minis rar. Akoz ler Lasanble konman i fonksyonnen, bann minis, mon war zot Merkredi, minis i bezwen lo standby pour kestyon dan Lasanble. E zanmen mon'n dir pa ale. Zanmen. Lasanble ozordi i annan private notice question, sorti kot Leader of the Opposition. I annan kestyon irzans, sorti kot toulede, lopozisyon avek Parti Lepep. Sa minis i bezwen la. E souvandfwa, ou konnen keler minis dan kabinet i resevwar en kestyon pour Mardi, i pa ganny li Lendi bomaten li, en urgent question. 3 er, 4 er, i sanz son plan. E ozordi, dan sitiasyon politik ozordi, bann minis i travay. I travay, i bezwen rann kont, i bezwen prepar li pour reponn bann kestyon. E i annan plizyer sa bann komite ki bann minis i bezwen al reponn bann size. Donk mon pou dir bann minis pa fer, akoz enn de dimoun i dir zot pa pou travay? Non. Okontrer, mon dir bann minis, prepar zot, ale, napa nanryen pour kasyet, met keksoz. E si demen en MNA lopozisyon i deside demann bann kestyon pli tough ankor, mon dir napa problenm. I ou rol sa. I ou rol, ou'n ganny elekte pour fer li. Me lefe ki sa bann zafer i ganny broadcasted, Nou bezwen fer sir ki nou pe ede shape sa lespri nou bann zanfan dan en fason byen. Se sa ki enn ler mon enkyet. E mon krwar enportan sa ki nou dir, parol ki nou servi. Konnen nou senm, nou rekolte sa ki nou senm. E i enportan parol ki nou servi, langaz ki nou pe servi. Fodre mazin konteks. I pa parey ler ou dan en popilasyon 1 milyon, 2 milyon. Nou en pti pei, mwens ki 100 000. E sa ki nou dir, i annan son bann lefe lonterm lo zanfan ki pe devlope. E mon krwar se sa ki nou bezwen fer atansyon. Donk mon annan lespwar pour ki nou kapab kontinyen travay ansanm. Si i annan latak lo gouvernman, napa problenm. Me selman dir mwan egzakteman sa pa pe marse. Mon a konnen. Me selman pa dir mwan keksoz ki pa pe marse ler mon konnen ou okouran ki nou pe fer pour fer li marse. Koumsa ki nou bezwen. Donk koabitasyon i bezwen annan sa lespri dyalog. Sa travay ansanm. E nou bezwen travay ansanm pour Sesel. Met Sesel devan tou keksoz. Mersi. Miss Marie-France Racambeau, SBC. Bonswar Prezidan, Marie-France Racambeau, SBC. Prezidan, en lot topik ki dimoun pe koz en pe bokou lo la konmela, i sa size tinel, ki ankor enn fwa dan SONA ou'n mansyonnen, e ou dir ki letid in fer, e nou'n ganny dir ki pou fezab pour fer en tel tinel, e tinel pou sorti Cascade dan mon distrik pour al ziska Grand Anse. Petet, Prezidan, eski nou vreman bezwen sa tinel? I annan propozisyon akoz pa konekte semen Bel Ombre pour al Cap Ternay, e osi akoz petet pa servi sa larzan pour amelyor nou bann semen ki serten drayver i dir ou pe kas zot transpor, e petet osi amelyor sistenm lasante, envestir dan bann lekipman lasante, bann profesyonnel petet pli spesyalize? Wi. Non, bann remark i zistifyab pour dir ki nou bezwen aranz semen, aranz lasante, i bann keksoz ki et. Me Prezidan zanmen in dir ki pou al servi larzan dan Bidze pour al fer tinel. Prezidan pa'n dir sa. Ki mannyer sa pou marse? E lide i koumsa. Enn fwa ou annan en tinel, ou annan ou en konpannyen ki pou zer sa tinel. E tou larzan ki ganny fer, i pey sa konpannyen. Napa en sou ki pou sorti dan kof gouvernman. Ni pour fer li, ni son maintenance pour fer li. Donk lide se annan en konpannyen. E ki nou krwar ki pou annan bann envestiser lokal, etranze, ki pou dakor avek sa konsep. Vwala. Si Prezidan ti dir i pe al servi fon piblik, taxpayers' money, pour al fer sa, then mon pou dir zot annan parfetman rezon pour zot kritik Prezidan. Me Prezidan pa'n dir sa ditou. I pa'n dir sa. Ou konnen, mon Minis Finans pei. Mon pa pou al fer sa bann erer koumsa. Non, mon pa pou fer. Mwan mon krwar kot pei in arive, moman in arive pour nou fer sir ki nou annan bann Seselwa ki annan larzan dan labank, swa endividi, swa bann konpannyen, e bann dimoun aletranze pour ed Sesel avek bann devlopman ki nou pe fer. Now, akoz sa tinel ki bezwen sorti Cascade dan distrik kot ou ete, e pour ariv dan Grand Anse? Akoz Grand Anse, lide se ki nou bezwen fer en danm. E sa danm, son kapasite, i pou preske menm kapasite parey danm La Gogue, ler i mont, parey in ganny kalkile. E son kapasite se 1.5 milyon kib delo ki pou annan. Prezan pour fer danm ki ou bezwen? Pa bezwen materyo. Donk, se en planifikasyon. En planifikasyon pour nou kapab fer sa danm, pour nou kapab fer sa tinel. Prezan akoz ou bezwen fer tinel? E ki lavantaz pei pour annan en tinel? Ki son lavantaz dan lekonomi? mon ti a kontan ki medya, SBC, i pa koz zis avek de trwa dimoun, ouswa zis mwan, oubyen esper bann politisyen. Nou annan en kantite bann enzenyer ki nou'n anvoy aletranze, demann zot zot pwennvi lo la, fer deba lo la, e ganny zot lopinyon lo akoz i enportan, lenportans sa tinel pour pei. Now, annou retourn ankor lo lasante, lo lakaz, lo semen, tousala i enportan. Me larzan i bezwen sorti dan Bidze e nou bezwen priyoritiz nou bann keksoz. Sa bann devlopman ki nou bezwen sers larzan ekstra ki pa dan Bidze nasyonal, ki an deor Bidze nasyonal. E si pa marse, pa pou marse. E petet en bo zour, petet sa fiy ki'n ekrir mwan, oubyen son koleg, li i ava pran sa pli tar. Si pa marse ozordi, me nou pa kapab evit sa. Deza materyo konstriksyon ozordi, ros, i dan limitasyon. E nou bezwen devlop, nou bezwen kontinyen devlope. Donk mon krwar i enportan pour nou regard sa de fason global, devlopman pei. Mersi. Madanm Gemma Simeon, Lavwa Lalyans. Prezidan Faure, bonswar. Mon'n war ou, ou'n koze, ou'n montre ou lenkyetid ki ou annan pour sa pep Seselwa. Si vreman ou enkyet pour lavenir sa pep, kan ki ou gouvernman pou aboli sa polisi umbrella GOP ki permet bann gran konpannyen anmenn bann travayer etranze isi, ki pe fer ki Seselwa pa pe ganny travay, e kot Seselwa pe ganny travay, zot pa pe ganny en saler ki zot merite? Mersi. Mon byen kontan pour mwan war ou tanto isi, Gemma. Konnen, dan pei ozordi, kot nou'n arive, nou pa kapab aboli GOP. Ou pa kapab aboli GOP. Si ou aboli GOP, savedir 10 000, 17 000 travayer bezwen kit pei ale, e sa pei i stand still. Petet sa ki ou pe rode, ki mannyer nou kapab amelyor sa sistenm GOP. E se pour sela ki nou'n diskit avek Minis Telemaque, e tre byento nou pou annan en meeting avek bann sekter prive, tourism, ensi de swit. Akoz apepre 3 semenn pase, in eksplik mwan serten bann devlopman ki li in vwar e ki mon krwar nou kapab trouv en fason, mannyer pour nou kapab amelyor sa sistenm. Me selman pei bezwen en sistenm, me nou bezwen amelyor sa sistenm. Fer li marse. E ankouraz bann Seselwa pour antre dan bann areas kot zot in ganny sa ledikasyon, kot pei in envestir dan sa ledikasyon. I bann defi ki nou annan, i bann challenge ki nou annan. Me selman i en size ki lo latab, e parey mon'n dir ki prosennman mon ava rankontre bann dimoun avek bi pour nou kapab fine tune sa sistenm. Mersi. Nou a pran kestyon Msye Dave Barallon, Seychelles Weekly, apre Miss Lawen. Dave Barallon, Seychelles Weekly. Bonswar, Msye Prezidan. Msye Prezidan, mon konnen kestyon in ganny demande dan en fason, e mon ti a voudre ganny en plis larepons. Msye le Prezidan, ou gouvernman in siny sa lagreman avek Endyen lo Assomption. Ou merit aksepte ki ou gouvernman in dousman donn piblik lenformasyon, se pourkwa ki annan protes e reaksyon negativ lo sa lagreman. La ki LDS in dir pa pou ratifye sa lagreman, en pe bann manm Parti Lepep in dir osi ki zot pa pou ratifye, me ou Vis Prezidan, Msye Meriton, i ensiste ki gouvernman pou anmenn sa rektifikasyon devan Lasanble. Akoz, mon kestyon se akoz ou gouvernman pe ensiste lo la e ki rezilta ou le ekspekte? Mersi. Ler mon analiz tou sa ki nou konnen ozordi avek Assomption, mon rekonnet ki avan le 27 Zanvye, nou ti'n merit al deor e eksplik nou dimoun. Bon, nou ti'n merite. E petet mon blanm mon lekor ki mon pa'n donn lenstriksyon pour nou fer li. OK? Lo kote ratifikasyon. Ou konnen, nou sistenm i diferan avek sistenm Lenn. Nou'n sinyen en lagreman avek en gouvernman. Lenn, i pa bezwen ratifye sa lakor dan son parlman. Se son cabinet ki agree lo sa lakor. Dan nou konstitisyon, OK? E sa se bann lafason ki nou konstitisyon in ganny fer. Se ki tou bann lagreman, enn fwa i ganny aprouve par cabinet, i bezwen ganny ratifye par Lasanble. Sa se nou konstitisyon ki demann nou pour fer li. E lefe ki nou, nou'n sinyen le 27, e Lenn in sinyen pour li le 28 Fevriye. Donk, kwa ki reste? En lakor ant de Leta i reste pour Sesel met devan Lasanble. E nou, nou'n sinyale ki nou ti pou met devan an Avril. Me lot kote i dir non, i pa pou ratifye dan sa format. E Vis Prezidan Meriton, i ti annan li de meeting pour li fer. In fer meeting dan mon labsans, in al Pointe Larue, apre in al Anse Boileau. E ler in vini, mon'n asize, mon'n diskit avek li. E mon'n dir, regarde, VP, ou avek ou team, zot in fer en travay. E zot in fer en travay on behalf gouvernman. Zot in ale, zot in fer zot mye pour eksplike. Me la nou'n ganny sinyal sorti kot lopozisyon e enn de bann manm Parti Lepep ki zot pa satisfe. Nou pa kapab, mwan konman Prezidan, mon anvoye. Pa marse koumsa. OK? Prezidan li bezwen annan lasirans ki ler i anvoy, i met en lagreman laba, sirtou en lagreman parey sa, nou'n bezwen fer bann travay. Donk lot kote i dir, be, tenir en pti kou, nou annan serten problenm. Me zot pa'n dir ki problenm. E se pour sela, ler premye kestyon i ganny demande, mon dir mon ava rankontre Leader Lopozisyon pour mon regarde ki problenm. E si vreman mon dekouver ki i annan vreman, i annan en problenm mazer lo la, mon a pran desizyon. Me selman, mon krwar i enportan pour nou konpran. Ou konnen, i en fraz ki mon'n dir dan SONA. Nou ki dormi Sesel, Praslin, La Digue e Silhouette, e ki lev lo sa zil, nou war lefe drog dan pei. Nou war. E si nou pa fer nanryen, demen, annou pa dir Prezidan e gouvernman pa'n dir keksoz. OK? E ozordi mon ti a kontan dir en keksoz ankor. Tre byento, tre byento, mon krwar i enportan ki SBC, ler zot ganny tou sa bann lenformasyon, zot ava montre pep Seselwa ki mannyer drog dan lanmer Sesel pe afekte sa popilasyon. Tre byento. E nou ava kapab konpran akoz nou bezwen annan en fasilite, en fasilite lo nou zil pour nou fer fas avek sa problenm. E mon krwar nou pa kapab pran li dan en fason leze. Nou bezwen konsernen e nou bezwen fer keksoz. Demen zot ava dir mwan, be regarde, nou bezwen rod dimoun. Pa problenm, mon a eksplike, mon a esper zot pour dir nou kote nou ganny dimoun, zonm ek fanm. A gete. Mon tande bann ki al meeting, mon tande zot dir zot kapab ale, ensidswit. Napa problenm, nou a regarde. Mon a espere. Me selman nou pou bezwen azir. E mon krwar ler nou'n fer sa, mon a esper diskisyon, apre nou a regarde ki mannyer nou bezwen Kwa ki nou bezwen fer pour nou kapab ganny en striktir Coast Guard ki kapab ed Sesel. OK? Miss Rita Alawan, Today in Seychelles. Bonswar Msye Prezidan, bonswar tou dimoun. Rita kot Today. Msye Prezidan, ou'n mansyonnen pour dir dan ou SONA, i en SONA ki pe donn lespwar, i annan vizyon, e i sort of cater pour tou dimoun. Me selman i annan en topik pertinan ki tou sa bann press conference i monte regilyerman, me nou still nou pa ankor war bann keksoz konkret ki pe ganny fer pour adres sitiasyon pri lavi dan Sesel. En keksoz ki kontinyelman monte, e tou kous lavi, well, plis bann ki vilnerab i ganny afekte avek, me nou pa war bann keksoz konkret ki'n ganny enplimante oubyen sizere so far. Dan SONA mon'n koz longman lo kou lavi. Longman. E mon krwar osi, mon pa'n tande, mon mazinen ki Lasanble osi in koz lo la, lo kestyon kou lavi. Dan mon meeting bomaten avek reprezantan IMF, problenm kou lavi pa zis Sesel. Nou bezwen regard dan konteks global lekonomi mondyal. E zot dir mwan ki Sesel in fer tou lo pwennvi makroekonomik. Me petet nou bezwen regard bann sekter, kwa ki nou devret fer plis ankor. E se sa ki mon ankouraz sekter biznes, sekter sosyete sivil, Lasanble, medya, si i annan bann lide dan en fason konkret, zot pe egzaminen, anmenn bann lide devan. E gouvernman i ava regarde kot nou kapab fer, nou kapab fer li. Me selman i en size ki mwan personnelman dan SONA mon'n koz longman lo la. I pa vedir lefe ki nou'n koze lo la, nou pa pou fer, in fini. I rol gouvernman pour kontinyen met problenm pri lavi lo son azanda. Dan lentere pei, dan lentere pep Seselwa an antye. Mersi. Miss Sylvia Tim, K Radio. Msye Prezidan, bonswar. Ou'n koz bokou dan ou SONA lo plan pour bann trwazyenm az. Ou'n menm envit sekter prive pour envestir pour fer lavi bann trwazyenm az en pe pli meyer. Ou'n koz lo, ou'n lev saler de baz osi pour bann pli vilnerab. Me en group ki'n ganny santi ki zot in ganny kit deryer, se bann zenn profesyonnel, ousinon bann graduate, sa enn ki pe esper en bout later, ki apre bokou lannen i pe ganny dir esper ankor en pe letan, ousinon sa enn ki pe retournen sorti graduate, son saler de baz i 12,000 roupi, e bezwen pey rent e lezot keksoz. Ki vreman ou annan pour dir avek sa bann zenn graduates ki'n retournen pour deservi zot pei apre zot ledikasyon? OK. De pti pwen lo la. Mon krwar pour bann zenn profesyonnel, bann graduates ki tournen, nou annan en scheme e mon'n etabli en komite ki pe regard bann saler. Nou bezwen revwar striktir saler dan gouvernman, i nepli administrativ, i annan en lalwa ki gouvern striktir saler, e sa lannen pou fer li 5 an. Donk, i annan en komite ki pou fer sa travay e sipoze donn mwan en rapor lo la, pour ki then gouvernman i ava pran en desizyon. Lo kote later, lakaz, i priyorite gouvernman pour fer sir ki son sistenm self-financing i marse. Lo kote later, i annan apepre 300 e kek later ki pe al ganny met a dispozisyon nou Seselwa, enkli bann returning graduates ki pe retourn dan pei. E mon krwar avek tou bann progranm ek bann plan ki mon'n anonse dan SONA, i annan en plas pour nou bann zenn profesyonnel ki'n retournen, ki pe travay dan gouvernman oubyen dan prive. Mersi. Mr Davidson Barra, The People. Bonswar, Msye Prezidan. Bonswar tou dimoun. En kestyon tre senp. Msye Prezidan, en an edmi in pase. Ki mannyer ou pe vwar sa travay konman premye Prezidan ki diriz sa pei dan en sitiasyon koabitasyon? Mersi bokou. Ler mon ekout Barra, i pe dir i annan koabitasyon. So, i vedir ki i fer premye Prezidan ki pe diriz pei dan en sistenm koabitasyon. Kot serten pe dir pe marse, e serten pe dir pa pe marse. Donk, mon rol se ede fer li marse. E pandan sa dernyen 15 mwan, mon kapab, mon onnet ek mon lekor. Mon'n fer tou pour nou travay ansanm. E mon pa pe aret la. Malgre kritik ki pozitiv oubyen ki negativ, mon persyade ki Sesel ki bezwen sorti venker dan sa travay ki nou pe fer. E ver lafen mon diskour, mon ti dir ki nou dan en moman ekstraordiner nou listwar. E dan nou lanmen nou bezwen servi sa loportinite. Nou bann leaders, mon pa ti dir mwan konman en leader, mon ti dir nou konman leader pour travay ansanm. I riske rar, me nou kapab fer li marse. E nou'n montre ki annan plizyer keksoz ki nou'n fer li marse ansanm. E fodre nou pa ganny distracted. Konnen, fodre pa. Konnen, dan sa pozisyon ki ou ete la, ou bezwen gard ou focus. E mwan, mon focus se anmenn pei dan en direksyon ki mwan, senserman, mon krwar i bon pour Sesel. E mon pou kontinyen koz ek tou dimoun. Tou bann politisyen, zot konn tre byen. Mon koz avek zot tou. Nenport ler, nenport moman. Lo tou bann size. Me annou met Sesel devan. Nou, nou pa kapab met nou devan Sesel. Sesel i bezwen devan. Toultan. E nou fer li koumsa. Mersi. Joanna, Lalyans. Lalyans. Msye Prezidan, permet mwan retourn en pti kou lo size Assomption. I annan en kantite konfizyon akoz en kantite lenformasyon ki'n sorti dan diferan, i paret ki sak fwa lekip gouvernman in prezant sa avek piblik dan en meeting, zot in azout en bout avek, zot in azout en pti lenformasyon isi, en pti zistwar laba, ki finalman piblik i vreman konfize. E enn bann keksoz ki sorti, nou ti aprann ti annan 8.5 tonn drog ki'n ganny entersepte dan sa rezyon depi Zanvye ziska Mars or something. Mon demande akoz ki zanmen nou'n tann nonmen sa avan. Si nou'n about entersepte 8.5 tonn drog, nou napa baz militer, nou pa bezwen baz militer. E ki Seselwa osi demande akoz ki gouvernman pe ensiste avek en lagreman. Pa ni versyon A, B, C, D, me Seselwa pa oule en lagreman ki pou permet okenn pei annan en baz militer lo okenn son bann zil souvren. E dimoun pe demande akoz ki ou gouvernman pe ensiste avek sa, e lekel ki ou'n anvoy negosye lo non Sesel. Akoz nou'n aprann pour dan Lasanble pour dir i annan dimoun in al negosye avek gouvernman Endyen. La Lasanble in dir, Onorab Ferrari in dir, fer al negosye, lekel ki ou'n anvoy negosye lo non Sesel. Silvouple, donn nou klarifikasyon. OK. Lekel ki Prezidan in anvoy negosye? Ou konnen, annou met keksoz dan perspektiv. Premye lagreman ti ganny sinyen 2015. OK? Me sa lagreman pour li antre an form, i devret al dan Lasanble. Pa vre? I pa'n al dan Lasanble li. Ler mwan mon'n vin Prezidan, mon'n egzamin sa lagreman. E ler mon'n analiz sa lagreman, mon'n diskit avek Lotorite Ladefans, e pli tar mon'n rankontre Lider Lopozisyon. Akoz nou, i responsabilite, matirite bann leaders pour kapab asize, partaz lenformasyon ansanm lo sa nivo. Me anmenmtan, dan mon lespri, i kler ki lagreman nimero 1 bezwen ganny renegosye. Me lekel ki pou renegosye sa? Nou bezwen en Attorney General. Lotorite Konstitisyonnel ti'n fini aprouv, fer rekomandasyon pour mwan aprouv en Attorney General. Me Attorney General ti bezwen letan pour li kapab ferm son biznes. E mon'n bezwen espere mwan. Mon'n espere plis ki 6 mwan, pep Seselwa. Mon'n espere pour mwan kapab ganny Msye Frank Ali konman Attorney General. E le 12 Oktob, i ti pran son sermantasyon isi pour li vin Attorney General. Donk, ant Oktob, konman in vini, nou'n annan diskisyon avek li. E mon dir li, regarde, AG, rann mwan en servis. Mon bezwen ou la pour nou kapab renegosye. Napa problenm. Mon Prezidan, donn mwan letan, mon bezwen regard sa zafer. E se li avek Sekreter Deta Barry Faure ki ti ganny manda pour al Lenn pour kapab renegosye sa lagreman. Asize, fer sir ki tou keksoz i anliny. Me parey zot konnen, lagreman osi in aparet lo rezo sosyal, lo internet. Zot in pibliy tou bann plan, ensidswit, bann plan avan. Me si zot ti ekout Prezidan ler i ti pe koze, Prezidan dan son speech i dir ki pei i bezwen en fasilite Coast Guard. Zanmen Prezidan i dir nou bezwen baz militer. E ki Prezidan ti dir ankor? Prezidan i dir koumsa, nou bezwen en fasilite Coast Guard baze lo bezwen pei. Lo nou bezwen. Pa bezwen en lot pei, me baze lo bezwen pei. Bann keksoz ki'n dir. Mon diskour i la, nou kapab relir ankor sa ki Prezidan in dir. E la bann keksoz ki nou, nou dir. OK? So, finalman, lagreman in ganny drafte, in ganny agree lo sa bann prensip de baz. E parey mon'n dir, e tanto mon repete, lopozisyon i dir i annan problenm avek serten keksoz, nou ava regarde. OK? E mon pa konnen kwa ki lopozisyon pe dir, akoz mon krwar enportan ki mon kontinyen sa diskisyon dan lafason ki mon ti annan avek zot avan. En baz profesyonnel ki montre matirite dirizan pour kapab deal avek sa bann size. E mon ava ganny sa loportinite pour mon regard li. Me met sa lagreman de kote, tanto mon anvi dir en keksoz. Pei bezwen en fasilite Coast Guard Assomption. Bann lenformasyon lo ki kantite drog ki ganny donnen, sa se bann lentelizans ki etranze i pas, bann pei zanmi i pas avek lentelizans Sesel. OK? E bann bato ki pas lo nou teritwar, lo nou lanmer. OK? E mon krwar fodre nou realize ki pe arive dan Lest Lafrik. Lest Lafrik ozordi i bann lekonomi ki pe grandi dan fason pli vit, Lest Lafrik. Ki annan larises lo Lest Lafrik. Malgre ki annan problenm lo Lasomali, i annan en larises enorm ki pe devlope. Bann resours ki'n ganny dekouver depi Lamozanbik up to Tanzania, i montre ki pe arive. E nou konn tre byen kot drog pe sorti ozordi. Pa pe sorti anba li. Drog pe sorti anler, bann landrwa tradisyonnel. E bann dimoun ki pe trafik dan drog, i pe anmenn drog kot bann nasyon ki annan mwayen pour kapab aste. Akoz trafiker drog pe mazin son pos li. Pe mazinen ki pou arive ek sa dimoun. Se sa ki mon krwar nou bezwen kapab realiz difikilte ki nou annan e lirzans ki pei i annan pour kapab met sa sitiasyon anba kontrol. E mon krwar vwala larepons pour kestyon, Joanna. Mersi. Georges Hoareau, SBC. Msye Prezidan, dan en interview ki nou'n fer avek PUC ozordi, nou'n aprann ki PUC i fer 250 a 300 milyon roupi profi par an. E zisteman PUC in dir nou ki sa larzan zot servi byensir pour envestir dan zot bann lenfrastriktir, pour refer marse, kontinyen fer marse zot lakonpannyen. E nou konnen ki PUC fek siny en lagreman avek Fon Abu Dhabi pour devlopman, pour en loan. Petet ki nou pe demande si sa larzan, sa bann profi ki PUC pe fer, eski i neseser pour al rod sa loan? E nou pe koz, dimoun i dir ki pri elektrisite i ankor ser, e nou pe koz ease of doing business dan pei, zefor pour fasilit biznes, e pri elektrisite i ankor ser. Ler nou pe get sa bann profi ki PUC pe fer, nou demande si pri elektrisite pa kapab desann pour fasilit zisteman sa zefor ki nou pe fer pour ease biznes dan pei. E osi bann lakour, petet si pri elektrisite i kapab desann, prenon kont sa bann profi ki PUC pe fer. Mersi. Mersi, Georgette. Ou konnen, ler nou koz lo PUC, nou mazin zis elektrisite. Me PUC i annan li trwa keksoz. I annan delo, elektrisite e sewage. Ozordi nou annan en gro problenm sewage dan Les Mahé. E nou bezwen envestir. Nou bezwen aranz. Nou annan problenm delo, problenm elektrisite. E larzan ki PUC i annan, i larzan ki bezwen al ver son kontribisyon, peyman bann loan ki'n pran ek labank, e reenvestir larzan ki pe fer dan enfrastriktir. Prezan, sa loan ki fek pran, i al pour sa ki nou apel sa en backbone an Angle, 33 kV line. I enportan pour son devlopman. E se pour sela, ler mon'n diskit avek PUC, ek bann enzenyer, ek bann dimoun dan finans, nou pa kapab kontinyen. I vre ki striktir tarif ozordi, PUC, nou annan en problenm avek son striktir tarif. E mon pa konnen si zot konnen, nou tou, lo nou premye 300 linite elektrisite, i annan en subsidy. Nou tou nou gannyen. Nou annan en problenm avek son striktir tarif. Akoz ozordi nou pe penaliz biznes, e biznes li menm li pe plennyen. Se pour sela nou annan en konsep sa ki nou apel rebalancing. OK? Me sa progranm in pran letan. E ler in vin devan nou ankor dan gouvernman, nou'n pouse akoz nou dir nou pa kapab fer li la konmela. E finalman nou pou fer li apartir Septanm. Me solisyon problenm prodiksyon elektrisite dan pei, Prezidan dan son diskour SONA in dir ki nou bezwen regard nouvo sours lenerzi. E se pour sela nou bezwen al lo sa ki nou apel LNG, lo gas. OK? Konman en solisyon a long term pour problenm kouran dan pei, elektrisite dan pei. Nou pa kapab kontinyen parey nou ete la ozordi. Nou bezwen sanze. E fodre espere ki sa i a marse e ki, mon pa pe dir imedyatman, me ler nou met bann sistenm an mars, mon krwar sa i pou solisyon pour pei. I en pe tricky sa, PUC. OK? E mon krwar nou kontinyen fer nou mye pour ed kous nou popilasyon ki annan difikilte. E se pour sela nou annan Lazans Proteksyon Sosyal ki la, ki ede. Me nou pa kapab aret la. OK? Bref, larzan ki i servi, ki i gannyen, i reenzekte dan enfrastriktir PUC li menm. Akoz napa zis elektrisite, i annan delo, elektrisite avek sewage. Mersi, Georgette. Miss Kate Carolus, Today in Seychelles, apre Patsy, Telesesel. Msye Prezidan, mon ti a kontan demann ou en kestyon lo sitiasyon sitwayennte, paspor. Bann kriter pour donn paspor pa sanble tro kler pour lapopilasyon, pour bokou dimoun. I annan en serten Msye Chrétien ki ti ganny en paspor Seselwa anba non Egbert Josavi e son fanmir parey. Ziska ozordi nou pa ankor konnen dan ki sirkonstans in ganny sa paspor, lekel ki ti responsab e si okenn dimoun in ganny sanksyonnen ou arete akoz sa. Sesel in dan son pase vann paspor ek sitwayen Hong Kong e ti annan osi en ka en Msye Koumarde from Minister Finans ki ti ganny dokimante. Resaman, nou ti a kontan konnen anba ki rezon ou ti aprouv donn en paspor Msye Sakel Materi sorti Latinizi, kan i ti pe reste Sesel lo en permi rezidan pour plizyer lannen. Dan medya enternasyonal, in annan rapor ki dir ki Msye Al-Materi in pey 10 milyon dolar pour ganny en paspor isi. Eski sa larzan, si i vre, in ganny peye dan kof Leta? E eski pratik vann ou fer kado paspor Seselwa ek etranze pou kontinyen pandan ou manda? OK. Mersi pour sa kestyon. Depi ler Prezidan in vin Prezidan, napa en scheme economic passport. Savedir kot ou vann paspor. Pa egziste sa. Napa sa. I pa vedir ki lezot pei pa pe fer. De trwa pei dan Jamaica, Grenada, laba dan Caribbean pei, pe fer li. Me petet se en lot fason. Me ler mon'n vini, mon'n deside pour nou pa fer li. Savedir napa dimoun ki ganny paspor e i donn gouvernman larzan. Pa fer. OK? Dezyenm keksoz ki mon ti pran, mon ti fer, ler mon'n vin Prezidan, mon'n dir ki nou bezwen deal avek problenm Chrétien. E nou'n fer demars, nou'n al Sid Afrik. Parey zot konnen, i dan prizon Sid Afrik, e nou'n fer le neseser. E i annan bann sitiasyon ki'n devlope avek son ka, bann avoka in mele, e nou, nou pe esper moman apropriye pour nou regarde ki mannyer nou kapab deal avek sa sitiasyon. Paspor ozordi kler anba nou Konstitisyon. Lartik 12 e 10 nou Konstitisyon. Ki mannyer, dan ki sirkonstans ki nou donn sitwayennte nou dimoun ki pe rode. E nou annan en Lalwa ki Minis i dir mwan nou bezwen travay pour fer li pli kler. Annefe, mon ti diskit sa avek li depi lannen pase, e avek tou sa bann travay ki Biro Attorney Zeneral i annan, prosennman, sa i osi bann ka ki bezwen ganny, nou bezwen fer sir ki nou deal avek en nouvo Lalwa dan sa domenn. Apre, i annan anba Lalwa egzistan, Lartik 5(1), sa Lalwa i donn pouvwar Prezidan donn sitwayennte bann dimoun, baze lo en merit. Se pour sela i annan detrwa endividi, bann dimoun, background larelizyon, pret, leser, ki bann ka in vin kot mwan. E sa ka, sa Tinizyen, i osi en ka ki'n vin devan mwan. OK? E sa ka in ganny anmennen devan mwan. Mon'n egzamin li. E sa ka, en bon pe letan i devan gouvernman. Bon pe letan in ariv devan gouvernman. E mon'n deza eksplik sa. Petet zanmen mon'n ganny sans eksplik sa dan nou konferans. Mwan mon'n pran desizyon lo sa ka. E mon ti a kontan dir en keksoz. Mwan zanmen mon'n rankontre sa msye mwan. E sa msye zanmen in deza vin State House. Pour lenformasyon. OK? E sa msye, i pa'n donn okenn larzan gouvernman Sesel. Ler dimoun i koz lo 10 milyon, mon pa konnen ki zistwar 10 milyon. OK? Me sa i Sesel sa. Sesel. Me mwan, mon zanmen konman Prezidan mon'n rankontre li State House. Mon pa'n rekonnet li. Me mwan ki'n pran desizyon, mon pran responsabilite. Mon pran responsabilite desizyon ki mon ti pran lo la. E apre letan ki sa dosye in lo mon latab, mon'n egzamin li, parti egzamin li. E ka enn bann rezon akoz mon'n pran desizyon lo la, se lo en baz rekomandasyon ki vin devan mwan, ki dir ki sa msye i en msye ki stateless. I napa en leta. Savedir i napa en pei. OK? E se lo sa baz ki mon'n pran en desizyon lo sa msye. OK. Mersi. E vi ki kontrent, nou annan kontrent letan, nou bezwen respe letan ki SBC in donn nou. Alors, nou pou pran nou dernyen kestyon avek Patsy, silvouple. Non, Patsy. Mersi. Msye Prezidan, size kontaminasyon delo La Misère in al a une ankor enn fwa pandan wikenn, in retourn ankor lo latab, plis koze ankor lo la. Anfet, depi 2009, si mon pa tronpe, ziska la, kestyon ki dimoun pe demande, ti donnen larzan pour pey bann dimoun La Misère, konbyen larzan ki ti donnen, konbyen ki'n fini peye, e la nou pe tande zot pe al ganny ankor konpansasyon, kote larzan pe sorti? Trwa kestyon dan enn, Larry, sorry, me selman akoz tou le trwa i marye. Konbyen inisyalman ti gannyen pour donn sa bann dimoun konpansasyon, e la nou bezwen pey zot ankor, kote nou pe al tir sa larzan? Mersi. Le 14 Fevriye lannen 2017, Prezidan ti fer en deklarasyon lo size delo kontaminasyon La Misère. E mon ti dir de keksoz. Mon ti dir ki lo ka bann fermye ki ti ganny afekte par problenm dyezel, mwan mon ti dir ki Ascon ki responsab. Me anmenmtan, mon ti dir pour problenm delo, kontaminasyon delo La Misère, gouvernman i pran responsabilite. E mon ti fer en apology lo sa size. Me anmenmtan ki mon fer sa deklarasyon, ti annan case Ankour. Le 14 Fevriye, avan mon deklarasyon, i annan case Ankour. E avoka se Onorab Bernard Georges. E mon ti'n ganny sans, avan sa deklarasyon, mon'n ganny sans rankontre sa trwa MNA. Onorab Preera, ki ozordi Speaker, Onorab Waven William, e osi Onorab Georges. E zot, zot in koz avek mwan, zot dir mwan, regarde, i annan sa mekontantman La Misère. Malgre ki bann peyman in ganny fer a 250 000 e kek roupi, i annan dezagreman. Mon'n asize, mon'n ekout zot. Parey mon abitye fer. Mon dir, OK, regarde, mon krwar nou pou travay ansanm. Travay ansanm, nou a regarde. E nou'n konmans fer bann travay. Travay ansanm. E ki finalman i kler pour nou ki Ascon nou bezwen kontinyen sort out sa problenm, problenm dyezel, fermye. Me gouvernman i pran son responsabilite pour nou kapab ferm sa sapit dan lavi bann sitwayen ki'n ganny afekte. E Vandredi, Msye Onorab Georges ti absan, i pa ti dan pei. E Speaker Preira ti osi dan en lot fonksyon, i pa'n kapab attend meeting. Donk mwan avek Attorney Zeneral, nou'n rankontre Onorab Waven William, e mon'n dir zot regarde, vwala bann keksoz, e zot in al fer meeting La Misère pour eksplik nou bann sitwayen. E komansman Avril, i ava annan en team, e bann dimoun i ava ganny sans re-al kot zot, e zot ava ganny detay spesifik lo sa top up ki zot pe koz lo la. E enn fwa ki sa sif i ganny agree, e mon ti a kontan dir, i dan lentere nou tou pour nou ferm sa sapit. Enn fwa pour tou. OK? E mwan mon anvi ki nou ferm sa sapit. E mon krwar nou pou fer li. Me i responsabilite gouvernman. Mon pa kapab dir ki son sonm total. Akoz zot pou bezwen kalkil li, i annan en formula, me nou ava konn son sonm. Ler i vini, nou a fer li piblik. Akoz gouvernman ki pou bezwen finans sa konpansasyon. OK? Now, sonm inisyal i kler. Larzan ki ti antre dan pei, i kler. OK? Sif ki mon annan an tet, san ki mon fer okenn fot, 99 milyon roupi de lapar Ascon ki'n antre dan labank Nouvobanq, dan en account. Me selman, annou konpran, ler sa case in arive, an atandan ki pei pe esper larzan, in annan sitiasyon, parey mon pe dir, en pe irzan lo teren. E gouvernman osi in met en pe larzan ladan. OK? E gouvernman in met 14.5 milyon, ki fer en total 113 milyon an total ki'n antre dan sa account. OK? Mon kapab donn ou sa sif la ozordi, akoz bann sif mon'n vwar Vandredi. In pran en pe letan pour finans, akoz se en account ki ti fermen, pour zot fer zot homework, ensidswit, e nou'n ganny tou bann lenformasyon. So lenformasyon i la e nou konnen konbyen larzan ki'n vini e konbyen larzan ki'n sa. Prezan ler ou close en account, i annan en balans. E dan sa balans, se 4000 roupi. E sa 4000 roupi, parey sistenm gouvernman i ete, ler ou ferm account, larzan i retourn dan kof gouvernman. OK? Vwala mannyer keksoz in marse. E mon krwar nou pou rezourd sa parti. Enportan nou close sa sapit e nou ferm li. OK? Mersi Prezidan pour vin reponn kestyon bann zournalis. E nou'n ariv a lafen premye konferans de pres ki Prezidan Faure in fer sa lannen. Mon le remersi tou bann zournalis ek lazans nouvel pour zot partisipasyon. I malere ki kontrent letan, nou pa kapab, i annan ankor enn de lanmen ki ti anler. Me mersi pour osi ki'n swiv lo radyo ek televizyon SBC. E biro Prezidan i oule senserman remersi SBC pour fer li posib pour transmet sa konferans de pres an direk. Aprezan, mon rann lantenn SBC. Mersi e bonswar.